Kali ini saya kedatangan Aegis V6 Pro Plus dari Semarang. Ini kerusakannya atau keluhan dari customernya ketika dicolok kabel speaker, ini langsung mati. Jadi ketika intercomnya belum dicolok speaker, ini masih menyala normal. Nah, ketika dicolok speaker, ini ternyata langsung mati. Nah, ini kebetulan sudah saya perbaiki. Kita coba ya untuk dinyalakan. Ini intercomnya sudah bisa menyala dengan normal. Nah, ini kebetulan speakernya juga ada, dikirimkan juga. Saya coba untuk dinyalakan, dicolok kabel speaker. Nah, ini intercomnya sudah bisa menyala dengan normal. Tidak konslet lagi, tidak mati ketika dicolok speaker juga. Ini siap dikirim kembali ke Semarang.